onna napatar disi alai lubi sianido tahe hapatarani holong naido nama kukup hita di pangalaho dohot paru lauta nasotama diadopanna Roma hita tinggakon ma nasa hol soniroham tupat ni Jesus bongot mahita tu parsaurat dohot ibana napamalum rohatta marede bukwede nomor 21 ayat sada sahatu ayat tulu de ayat tulu jong mahita. Mari hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Si tua ni malim si songonido tama di hita. Nabadia, naso jahat, naso marlidang, naso marbolat sian akka pardosa. Naong gabe tumibo sian akka banua gijang. Naso pola ganu pari songon akka situa ni malimi mabuan jumolo pelean taringot tuaka dosana sadiri. Dungi taringot tu dosa ni natoropi. Ai sahali doi diulahon.
dina mamalehon dirina ibana. Haleluya. Martangiang mahita ale amanami jala debata nami para sirohan na sumurung doho di sudi jolma manusia nunga dilehon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami manaon haleaon dohot siak ni bagi pola mate tarsilang asa malua hamisian gonggoman ni sibolis sai parohai mahami mamikiri panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani dihasesani dosa, dohot dihaluaon sian hamatean padua halihon. Asa dapot hami hanguluan saleleng-lelengna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amin. Marede bukwede nomor 622 ayat 2. Tatangihon ma patik ni debata ima natar surat di Heber bidu 12 ayat 2. Tabereng ma iduk ni hapor siauni jala na pauju kosa. Ima Yesus nama nauton parsilangoni. Sikat nilas ni roha tohap naihian so dietongi hailaon. Gabi hudul disiamun ni habangsa ni debata ido sahatna atong rap mangidugugu mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon naho bartu patikmi amin. Marede bukwede 683 ayat sada sahat tu 2 di ayat 2 rap mahita jongjong. Let
Satopoti madosata martangiang mahita. Ale debatanami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujulum. Kuhilala hami rikot doa siniroham di saluhut hami halak pardusa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadarion di julum. Jalahu parhatopot hami. Tung najut-jut dohami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian julum alani dosa nami. Edang dihalomohon roham hamatean yakka pardosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalesion nami. Marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogon ni todi parbadia. Asa tarapul situ tu rohanami majuho. Asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bahen hasangapon digoarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Adong do dihita situani malim nasongoni. Nahudul disiamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni dang tarabahen ibana do panguluhon ro di ujungna akana sadok ro tu debata marhite-hite ibana. Namangulu do ibana totong asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amin. Marede bukwede pituratu saplusada ayat 5. Tatangihon ma hatani debata turupuk epistel di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion. Na tersurat di Pesalmen Biddu 22 ayat sada saha rodi ayat 12. Ede sian si David. Ale debataku, buasa tung tadi konon muau. Sai madau-dau doaka hatani anggu konsian hatuoku. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon akka puji-pujian ni Israel. Tuhodo nasida mangangguhi, jalamalua manasida, marhaposan tuhodo nasida, jadi dang tarurak.
Sudi akka namar ni dau marekelek kelihonau di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Hodo natongon nama nait au sian apuan, sai papos rohaku mangosop bagok ni dainang. Unang madau-dau ho sianau, ai donok nama parmaran, ai soadong si partupak, ido sahatna, martua do akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede bukwede 733 ayat 314 di ayat 4 jongjong mahita. Taha tidak kon maha porsiau tai, songon nahina tidak kon idongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu naswa tudusan, natmo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, nama terpajal do ibana dihau pinorsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargugu nasuha tudusani, bisima ibana paimulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea dito di porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria atau panelak Kristen akan nabadia, dohot dihasani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulu dosogot diang nyalak
di hanguluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul di parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus na parjolo sadarion Jumat tanggal 3 April 2026 di patupa huriata parningotan ari hamamateni Tuhan Yesus Kristus. Ibadah pukul 10 bahasa Batak diuduti ulaun nabadia. Ulaun nahohom pukul 14 wib. Ibadah sore pukul 17 di pasadama di ibadah pukul 7 dohot pukul 10 wib. 2. Buha ijuk. Buha ijuk parningotan haheon ni Tuhan Yesus. A. Buha ijuk patupaun ni huriata di hari Minggu tanggal 5 April 2026 pukul 4 wib parsidohot mahita sudi. B. Buha ijuk sekolah minggu di patupa Minggu tanggal 5 April 2026 pukul 4 sahatu pukul 6 wib. Khusus tu sekolah minggu kelas 4 1 kelas 6 di patupa di halaman parkir SMP 22. Tolu. Ibadah Paskah. A. Ibadah Paskah na parjolo di hari Minggu tanggal 5 April 2026. Ima pukul 7 wib ibadah bahasa Indonesia. Pukul 7 wib ibadah Paskah remaja. Pukul 10 ibadah bahasa Batak. Pukul 10 ibadah Paskah sekolah minggu. Pukul 10 ibadah bahasa Indonesia. B. Ibadah Paskah napaduaun di hari Senin tanggal 6 April 2026 masuk pukul 10 wib. C. Domu tu parheheon parupuan di Minggu tanggal 5 April 2026. Alani ing namar hobas papung pelian dohot hari tahun di parmingguon manogot arian dohot botari sian akka paropuan. 4. Sumbangan operasional gereja. Duksip pulibadaon pasahatot tama bantuan dana tu operasional huria di bagasan amplop tapasahat ma dipitu di joluni gereja. Mauliate ma di haradeon ni rohata. 5. Bunga altar. Bunga altar di ari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus Kristus. Ima persembahan sian Patresia Tambunan sektor 10 Galilea. Mauliate ma di pasahat huria tunasida. Songonima sahat ni sunggul-sunggul dihita. Sonari masuk mahita tu refleksi silang ditongani parsorion ni ngoluta. Huria nahinaholongan ni Tuhata. Ditongani zaman na ribur. Diambisi dohot rohan na ahut di arta. Tatatap ma silang ni Tuhani di Golgata. Jongjong silang ni Kristusi. Dada hau mas sitoduran. Alai ima alus tungolu dohot roha na marhui-hui. Ditongani beban ekonomi na manosak ngolu ni akka keluarga. Dohot masa depan nahira tertutup binahi ni obun nahapal. Silang ni Jesusi manungguli rohatta. Nunga jumolo di belus Yesus dalan narahis. Dang di baga-bagahon ngolu naswadong situhuhon. Alai di baga-bagahon do narade iba narap dohot hita manuhuksa.
ditongani persalisian, pangiburuon, dot roha diri na jot mangisobutu parsaurata, masai labok dosian silangi hita dipisang, alai tajom, asa tabunu roha diri, asa patar mangulu holong ni rohata. Diaka namar sahid, nama kilala pujung songon tadiang nahapuluan, manang na dijehe hondongan, tatap matangan na nahona labangi, lebas do dibuhai ilahu makaul jala pamalum akabugang niroha nasubui di ida si malolong tak. Silang ni Kristus di zamanon, dada tadda ni hatalua ni, alai tadda hamonangan nasi tongdoi, dang mabiar behami digodang ni parukilam, ala ditongan ni parukilo ni, dipabisar hodo hati yuron, silang mido gugunami, doho napahot pakirimon nami. Amin. Marede buku de nomor 77 ayat sada dohot udutna huhut papungu pelian kantong sada dohot sadabi.
Damen di batana sumurung sian salut naroha, imana mangaramuti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus, Yesus, Tuhatai. Amin. Turpuk manang hatani debata, di parminggota parningotan ari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus di sadarion ima na dibuat sian Matius 27 mamuka sian ayat 45 sahat ro di ayat 56 songonoma didok. Alai ola ni hosniari rodi pukul tolu holoma sadok tanoi. Alai tar di pukul tolu di pangyar Yesus ma suarana diangguk koma ale debataku buasa tung tadi konomu ahu. Alai UBGI nina na deba sian akan na jongjong disi nama Josi Elia doi. Dungi Peter Marlojong masada sian nasida mangalap limut dibutongi maitu na asom di palohot ma tutolong painupon ibana. Alai na deba nari madok pasob bujolo taida ma manang na olo rosi Elia paluahon ibana. Alai diulahi Yesus mamar suara nagogo dungi tosma hosana. Laos dina satokini maribak mahire-hire na di bagas joro sian gijang ro di toru. Dungi humutal ma tanoi marigat madohot akabatu mamak. Muka maaka tanoman, dungi hehe madaging ni torop nabadia aka namodom disi. Gaberuar manasida sian aka tanomani, jadi dung hehe Yesus, rodo nasida tuhuta nabadiai, pataridahon nasida tu torop halak. Alai dung diida iduk ni soldadu irap dot aka donganna na jumaga Yesus, lalu iro di akan nama sai mabiar si tutu manasida nin nama tutu doon anak ni debata. Alai adong madisi torop boru-boru nama natap-natap madau-dau ima akan naong manghuto Yesus sian Galilea pature-turehon ibana. Si Maria Magdalena masada sian nasida do si Maria ina ni Jakobus dot Joseph dot ina ni aka anak ni si Sebedius. Ido sahana. Kita nahinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus fenomena alam. Na 3 minggu on beberapa minggu ini kita agak direpotkan, agak repot dohita. Ala boido songgot siana mohop si tutu dari yang panas terik tiba-tiba makolom mendung. Jala memang ujian yang berat juga adalah ketika 3 kali passion. Itu kelihatan sekali. Sian natiur ari dungi songgot udan macai gogo si tutu. Itu ujian berat buat yang mengikuti passion, yang mengambil keputusan untuk ikut. Itulah kejadian alam. Boedo dohonota itu kebetulan bisa. Alai tapayuti hutma najolo fenomena alam, kejadian alam
nama bain suku-suku rohani na hadir na torop marnida melihat Tuhan Yesus yang tersalib, itu bisa saja tidak mempunyai arti apa-apa buat kita. Karena apa? Karena kita tidak turut hadir pada masa itu. Acugarido tita mungkin hita pe olodo gabe longang-longang manang tahutan situtu. Di ayat 45, pada ayat 45 dikatakan alai olat ni hosni ari rodi pukul tolu holomma sadok tanoi. Audak kuboto onma tapayuti manon sahat tu pukul tolu kan boido holom, boido dang holom, bisa saja mendung, gelap, tapi bisa juga terik matahari. Kita nahina holongan itu hata, manang nasongod dia PI, tapi dulu dan sekarang firman Tuhan menyaksikan bahwa ada kejadian alam ketika Yesus disalibkan dan detik-detik dia menghembuskan napasnya. Ada kejadian alam yang sungguh membuat orang-orang pada masa itu menjadi tercengang. Ima patuduhon itulah menunjukkan bahwa alam humaliangipe habok do rohana. Alam turut berduka cita ketika itu. Ketika Yesus tersalib. Gari alam humaliang turut berduka cita. Merasa sedih. Boha matahe rohani jolma di hati hai tarlu mobi napulut rohana terlebih-lebih yang tega sekali turut dalam rencana penyalipan Tuhan Yesus Kristus. Alam saja berduka dengan menunjukkan kejadian bagaimana dengan manusia. Dungi didok alai tar dipukul telu dipanggil Yesus maswarana. HP ngadang-ngadong begogona. Yesus sudah benar-benar lemah. Terik matahari ngahira ditutung be. Apalagi banyak luka. Kalau kita ikuti film yang memperlihatkan, menggambarkan kesakitan Tuhan Yesus. Via Dolorosa. Jala anggo dihitaan amanginang. Ya di bona pasogit. Kita daksang sama bain dison. Kan mudah-mudahan tahun depan apalah saotik bui tak contoh. Molo di bona pasogit di batu pado. Via Dolorosa, jalan salib. Adong masahalak na manuhuk silang. Jadi dohok mahami siang pudi payutihut. Dalan mahami adong 3 jom. Borhat masian gareja. Hampir torop puria patu pahon. Jadi molo di peraja parpungu mak. Dungi borhat ma merdalan mak. Kan godang do jalani rahis. Dungi akaruas akasian huta ngapai maho be.
di topi ni jalani, di pinggir jalan sudah menunggu. Dohot adong mah sahalak manang pijahalak uhut hirana mangalobuti nama buan silangon. Sahak ma markaliling ma toho matong loja si tutu. HP Polan go barat doi drama. HP ngatung mace loja. Napa yuti pehami nya loja si tutu capek sekali. Ni bayak ma. Wih. Waduh tahitiki Tuhan Yesus. Bagaimana itu Yesus? HP silang nani tuhuk dongani salib yang dipikul. Ubaik kamis yang hau-hau naringani sudah. Kayu yang ringan. Oleh seherona borak mak. Nah dilatih betongon. Lain uji mabayakon. Aduh. Berat kali ya. Penderitaan Tuhan Yesus itu. Padahal ini cuma sandiwara. Dungi saha mak. Tuh gereja. Di halaman gereja ini. Diparsilakom mak. Alai. Ditikina mangangguk. Ale debataku. Buasa tung tadi konommu au. Memang. Dan apalah songon pangangguk ni Tuhan Yesus. Mungkin. Alana. Dan adok kaya. Kita mamering Yesus. Alai. Binege parngiar ni suara ini bayak pemak. Dibayangkan. Oh seperti begitulah rupanya. Suara Tuhan Yesus. Berteriak. Kesakitan. Marsaringar gogo suarana. Itu menggambarkan perasaan sepi. Kesepian. Kesepian merasa ditadikon. Merasa holan sahalat nama manuhuk nangaciti. HP Hami nama mereng drama i. Ditiki merasa aduh. Kasihan sekali nih. Udahlah. Tak ujungi mau drama on. Udah selesailah. Kasihan. Panas ini. Nah hadir mamereng merasa. Kasihan. Udahlah. Tapi pura-pura doh. Ala boha. Hami napa yuti pengaloja. Lemak on. Mbak Adong dotong sambil memang tarjojarhon. Nah debu. Nungi nidok mak. Dak songoni. Asahiran serius inang. Benak. Songoni mak. Jadi nibayak koma ditiki mangangguk. Nama nuhuk silangi. Natar silangi. Ya. Oh. Seperti itulah rupanya. Perasaan kesepian. Perasaan ditinggalkan dalam penderitaan. Amanginang kita saluna. Somalna biasanya sulit mencari teman untuk penderitaan. Mau do mangaludongan saparti naonon. Adong do edete. Dongan saparti naonan. Itu tahe. Untuk senang-senang. Parsi taonon na sonang-sonang dotong. Murah. Buat. Tapi kalau untuk si taonon penderitaan. Ya pikir-pikir dulu lah. Menjauh semuanya, menjauh. Malah adong do nasanga madok. Dia itu manggil. Nama Josi Elia doi. Wah, sapola berkomentar. Kalau nggak bisa berbagi perasaan, muledang bui berbagi pakilalan nahacit, paling tidak hohom. Diamlah.
heninglah. On berkomentar madok. Itu dia manggil si Elia. Jalan napaduahon, pangalahon napaduahon, ditiki mabege parngiar ni suara Yesus pangalahon napaduahon. Hirana burju sepertinya baik. Mangalehon inumon, memberikan minuman. Minuman naung dicampur dengan cairan penahan rasa sakit supaya kebal. Hirana burju HP minuman ipe udah dicampur asom muse kan dipainupon tu Yesus. Molo neng mangalian minum do, kalau mau memberi minum kenapa bukan tadi di perjalanan diberikan minum? Puasa di haupinar silangi di lehon minum. Kenapa harus di kayu salib? Sepertinya baik, tapi bukan baik. Kita nahina holongan itu hatta, naboi masa doi. Ketika ada orang yang menderita, ada orang yang kesusahan, selalu komentar. Kalau dilakukan untuk menolong orang yang susah itu, gudang na susah. Sudah maka perluhon. Oh iya, kita ini dalam rangka Paskah, bakti Paskah, kita mau memberikan bingkisan, pangurupion, tudongata na rikot siurupan, dak sedianyan. Mulia tema tuakan nong papunguhon. Bagiom mayan noni, kan ditiki 3 minggu selesai Paskah. Sedang dietong, diperkirakan 3 halak maisian akar ruas. Nah dibain kategorina. Alai mulu adong dope hitanan yang mandap bahon. Rade dope kan huria marhite diakoni sosial majalo. Kan on ulaon na mago doon. Na jolo terus doon mardalan ma parhalado. Sian ganup. Jabu tu jabu. Ipapungu may adong napasato boras, adong napasato dia. Jadi sonari ngalam canggih teknologi sudah TF saja. Uria man no manuhorhon, manang na boras, manang na miyak, manang na dia peih. Asa dongata merasa terbantu. Bukan komentar bukan hiranan yang mangurupi. HP adong maksud na asing. Kita nahina holongan itu hatta marhite turpukon kita diperhadapkan. Songo dia dohita menanggapi respota dina dongata di bagasan si taonon. Bagaimanakah? Sikap positifkah? Alai nadebanari omana paling luar biasa patoluhon. Kan? Paso bujolo. Taidama manang na olorosi Elia paluahon ibana. Kita lihat dulu. Halak nganaing tos. Sudah menderita. Nganaing marujung. Tong dope dileai. Masih dihina-hina. Iko songo dia horoa. Ulo do hita pe ulo do heran. Mulu mamerin. Jahat kali. Kok udah susah bukannya dibantu. Ditambahi susahnya. Ngaci tanibana. Sudah dibully. Sudah dihina. Sudah dikritik. Bukannya dihibur. Masih juga disakiti. Hirana hurang partikia nih, sepertinya kurang waktu, kurang banyak waktu untuk menyakiti Yesus. Padahal HP ngasong ni gajang pardalanan ni Yesus. Pola do ikon na asing manuhuk silangi. Asa sakap niaka na jahat ditiki sauk ma ikon dihilala Yesus, ikon sadar Yesus, ikon mangulu Yesus sahat tuhau pinar silangi. Jangan sempat mati di tengah jalan. Ini yang luar biasa. Asa dihilala jo
nah dipersilakkan. Kalau sempat mati, dia tidak sempat merasakan lagi. Itu dia. Nah, jadi kita lihat dulu siapa, apakah si Elia akan menolong. Berburuk sangka, tarhona dope, masih sempat-sempatnya. Dungi diulako Yesus mamar suara nagogo, itulah saat-saat terakhir. Ina ma gogona na parpudi, kekuatan yang terakhir di suara homa. Gogo bersuara dungi tosma hosana. Ino non di ulau na hohomate. Kebaktian sunyi, kebaktian hening. Ya, mudah-mudahan bui on mangurupiak kaya na kota sudut no poso. Apaan sih? Marulan no hohom. Biasana saya binair do bahasa Indonesia na di Toruna. Sunggunin tiki pasion asa diatu si akas sudut no poso. Unang kolan tradisi. Alana, untuk apa sih pasion? Apa itu pasion? Nah, karena semua berbahasa Batak. Apalagi menum marulan no hohom. Bahasa Batak na bahasa Batak na totok si tutu. Makanya kayak na kota sudut no poso generasi penerus muda-muda. Apa sih kebaktian na hohom? Apa itu? Apa itu? Nah, mudah-mudahan namang inang kita bisa membuatkan bahasa Indonesianya kecil begitu bisa diikuti oleh anak-anak kita, dikirim manang kan teknologi sekarang sudah semakin canggih. Nah, jadi oma bagian paduahon nakin aka jolmai ya respon orang banyak, respon orang-orang jahat ketika Yesus detik-detik akan mengakhiri hidupnya di dunia terakhir. Oma bagian paduahon imanakin udut ni ayat 45 fenomena alam alay anggoon luar biasa, lebih-lebih luar biasa. Didok laos dina sato kini maribak ma hire-hire tabir bait suci terbelah. Aduh lapatan nih. Najolo adurak somadabu jolma itu bagasan dosa sebelum manusia jatuh dalam dosa. Tung macai ulima parsaoran ni jolmai tu debata. Hubungan manusia dengan Tuhan luar biasa indahnya, bebas pulsa. Mau kapan saja bercakap-cakap dengan Tuhan Allah silakan. Dan mardalan itu debata. Sungguh tidak ada pemisah. Kapan saja. Aledung madabu jolma itu bagasa dosa. Debata nabadiai. Dang boy bemar saur jolma naung rumar alani dosa. Tidak bisa lagi. Ada batas. Allah hanya bisa dekat dengan orang-orang yang setia padanya. Dan naso di bereng-bereng Allah. Bukan gak dilihat oleh Tuhan. Tapi otomatis menjauh manusia. Ada batas. Digobar homai marhite hire-hire. Tabir bait suci. Aledung tos Yesus. Batas pemisah itu lepas sudah. Manusia kembali suci. Kembali kudus. Kita nahina holongan itu hata. Naparjolo maribak mahire-hire di bagas joroi. Sian gijang ro di toru. Bumi humutal matanui. Bumi bergetar. Bergoyang. Kemudian akabetu. Semua terbongkar. Dungi di dok buse. Mukap ma akatanoman. Kuburan terbuka. Bukan karena banjir. Bukan karena apa-apa. Kuburan terbuka. Setelah itu
Dungi di dok. Hehe ma daging ni torop nabadia akan namodom disi. Kemudian orang-orang yang telah mati itu bangkit. Tabayak pemamanginang. Isarani sonari parningotan ari hama maten itu hatta Yesus Kristus. Lalu di kuburan sana, kuburan terbuka. Sudah kuburan terbuka. Lalu orang-orang yang sudah mati akan abadia. Yang baik. Hehe. Dungi tidak. Dan mereka kita lari. Larilah. Ketakutan. Makanya. Kan. Adong do. Ya, disondak ko boto. Somal do. Jiarah nina. Kalau dihitahan songonon. Kan. Anon menjelang Paskah. Jiarah mak. Dipayas mak. Alay adong do namaksangahon. Kan. Mabuan aha. Ha Solomon ni rohania kana hinaholongan nanong modingi. Akasi panganon na tabo. Kan. Dungi dia mamuse. Adong mana mabuan sigaret. Adong mana mabuan natonggi ituak. Dohot aka minuman na asing. Dahil may kuburan nih. Hape. Songon nani dok niturpukon acugari. Seandainya tiba-tiba kuburan itu terbuka. Dungi hehe mak. Dan nama rikati, lari tunggang langgeng, itu dia. Akan tangis, aduh lu tangis dah. Kan hira nama kata itu nama ngolu, di jamai matanoi, hinabori, acugari mangolu, saya acugari dope, acugari hehe muse, dohononna, emang ngolu doho apa? Mate maho, nina. Tu sadam maho. Tapi ini terjadi karena apa? Karena bangkitnya mereka itu dengan kejadian Yesus yang sudah mati. Jadi bukan karena emosi manusia. Saya madok, acugari mangolu ho, acugari mangolu ho. Dibaan hirana mangolu na mate makatai. Ditangyakon na mateon. Diri nama ditangyakon. Diri nama ditangisi. Oh Tuhan pargogoyaw Tuhan. Kan? Nah. Terus dungukap. Ruar mana sidas yang akatanumani. Ruar muse didok son. Keluar akan amatei. Lao doro hatta kan. HP siang tano mula magabe. Jadi aduh nah hehe. Sungguh dia bentuknya. Unang suku kamu tuh au. Au nama jahahon natar suratoddo. Kan dang dohot au disi sarupa dohita. Alai hapor siaon. Kenapa itu bisa terjadi? Imahagogoon di debata. Di bagasan Kristus Yesus. Patuduhon marhuaso do ibana. Natape di pamatehamu Yesus Kristusi. Natape di idahamu hirana somargogo ibana. Di paururuhamu kalian hina, kalian ledeki. Tidak berdaya dia melepaskan dirinya sendiri. Tetapi ida maon. Bukan pertama dia yang bangkit. Odo. Hehe. Semua. Hirana dohot na mateon, marsurak-surak. Oh memang, Yesus Kristus ngamate be, makokop saluhut jolma pardosai. Berarti hita pe dihokop. Anak dak dok akanabadiai. Hiralah rohani halaki. Sudah berakhir penderitaan Yesus. Sudah berakhir. Dapotan mahita. Argas itu tuh mahita. Nasalilingon setar hurung mahita. Di tanoon, di tanumanon, sonari hehe hita sudi bangkit. Jalan di dok,
Jadi dung hehe Jesus on marsabung do marubut. Dada holan so dihamatiani. Didok gabe ruar mana sidas yang akatano mani. Jadi dung hehe Jesus. Pada hari yang ketiga Yesus bangkit. Gabe dohot ma. Rodo nasida tuhuta nabadiai. Akan namate on. Nah hehe. Rap dohot Jesus nah hehe i. Berdalani mahalaki. Alay unang suku kamu bentuk na sangot dia tuh udah. Bah, inang padita. Jadi mayat. Berjalan-jalan. Dakwat tusi. Alay hapor siyaw madok. Siantano mula mah. Alani unang tahapor siyay. Begu. Sehera naung. Ya pajupang dot begu. Papedak ya do pehita. Akan namate nabadiai. Dia mai. Na porsea di Jesus Kristus. Debata ama tod di parbadia. HP di hati hai. Sona sunggop dope tod di parbadia. Na porsea di Jesus Kristus. Debata. Na porsea di haheheona. Na satia uju di ngoluna. Oma didok. Aka nabadia. Sudah do disesa, semua sudah ditebus. Aledak sude, porsea. Semua dapat bagian penebusan. Aledak sude imajaloi. Akan nadohot majeheho Yesus. Akan nadohot mapersilako Yesus. Itu sudah diampuni dosanya. Ale persoalan di titik. Apakah mereka percaya? Ada nggak dong? Ise manesa dosaku. Ada nggak dong? Mate ho. Ada nggak dong hubungan natuau? Itu dia. Jadi on akan nabadia di hati hai. Hehe mana sida. Dungi di pataridaho madirina. Tutorop halak. Hita nahina holongan itu hata. Mula mamusehita tu bagian na parjoloi. Anggonakin macari tahun, mabari tahun, taringot tuh di tanoman, di kuburan. Sonari pula mahita. Tuh, Golgata i. Mana masa besi. Dung di ida iduk ni soldadui rapdot akadongan na jumaga Yesus. Lalu i, rodi akan masa i. Mabiar situ tuba nasida. Nin nama tutu doon. Anak ni debata. Ido ate ikon na luar biasa mahalongan ni. Etor marbarita do. Mukap tanoman. Torsar do baritaon. Jadi amanginang anggosonari kan viral. Hatok viral. Marhite teknologi. Nah jolo ala di hati hai. Kejadian peristiwa Tuhan Yesus ini luar biasa. Terdengar di mana-mana. Sudah berjaga-jaga. Jadi begitu adong namasa di tanoman di kuburan ada yang terjadi terus menyambung ini. Ada begini, ada begini, ada begini. Jadi aka soldadu dongan nada juga Yesus marnida fenomena alami kejadian alami goyang semuanya dungi adong mana pabuan satok barita besar cepat viral sekali bahwa ini terjadi. Mereka longang mak. Boy do HP. Nyata boy do HP. Nang najahati pe. Boy do ujung na makati dakon. Tutu do on anak ni debata. Songon nasa ni dok nih. Seperti yang sudah pernah dibilang. Saya anak Allah. Aku anak Allah. Aku anak Allah. Ternyata memang benar. Ujung nasa do nasida tu panidangyon. Akhirnya sampai pada kesaksian. Memang benar dia anak Allah. Nah tapi mabiar situ tu amanginang hita salu na songo dia penamasa di ngolut tah ikon sahat do hita tu ujung na madok benar dia anak Allah. Kalaupun mau lepe songo na adong kebimbangan ragu hita ala ni panosak ni portibion karena sakit penyakit, karena ekonomi, karena disakiti oleh orang-orang di sekitar kita, karena tidak percaya, dibully dan lain sebagainya. Tetapi pada akhirnya kita harus mengatakan tutu do debata.
Yesus Kristus anak ni debata. Jangan pernah heran. Ini nama dau bejol mai sude. Sudah banyak yang pergi. Ada yang naso sanggup mamereng si tahun ni Yesus. Ada yang ngeri. Ngeri sekali melihat penderitaan Yesus. Naku bawa to molo hita. Kan molo manoton Via Dolorosa. Molo sahali dung tinoton. Lao dorohamuna muse manoton pa 2 halihon. Kan mamereng-mereng hinahacit penderitaan Yesus. Na malasak-lasak. Dilebuti. Dungi mudarna durus. Dungi dilabangi tangan dan kakinya dipaku. Sehera gabe tontonan menariki. Au sehudok dok. Toe mak. Olan sahali pe. Ta totoni molo dibayan di gereja. Iya inang ini untuk meneguhkan iman. Molo meneguhkan iman ala yang goholan tontonan dok. Kan pakai japu pasadisu. Nah alani ido apalagi mah. Alai adong mah disi torop buru-buru. Nama natap-natap mah dau-dau. Ima akanong manghihuto Yesus sian Galilea. Pature-turehon ibana. Isemai si Maria Magdalena. Sada sian nasida do si Maria ina ni Jakobus. Do Joseph. Do ina ni Aka. Anak Sebedius. Nah tapi torop nama nidikon. Ali adong do nama natap-natap. Para perempuan. Sadihari mak dipaturun anon Jesuson. Kapan ya? Ido na naing idaon minasida. Kita na hinahulungan itu hatta. Hagulapon makukupi tano ih. Berduka alam. Maceduk-duk situ tu si tahun ni Yesus. Inorhon ni pakokop na tuhita jol mapardosa. Ola marsaringar suarana. Hira na ditadikon ibana. Maribak hire-hire bagas joroi. Inorhon ni hasin ni rohana karena kasih sayangnya. Dia mau bersatu kembali dengan manusia. Kesaksian dari orang-orang jahat. Ala marnida. Songoni namasa. Gabe di hati dak pemah. Tutu benar ini anak Allah. Kita tidak melihat kejadian itu. Alai terbaik kita doa manginang. Terus apakah kita masih bisa? Sekalipun kita tidak melihat kejadian itu. Apakah kita bisa mengatakan benar Yesus anak Allah. Hasatiaun. Kesetiaan Yesus. Ketika dia merasa ditadikon. Ketika dia merasa ditinggalkan. Dia tetap. Eli, Eli lama sabaktani. Pola 2 hali marsuara. Diturpukon. Jadi ima patuduan tetap memanggil Tuhan Allah. Semua sisean nama dau. Adong nama natap-natap sian nadau akap perempuan. Tetapi Tuhan Allah melihat penderitaan Yesus Kristus. Dan ternyata ada yang setia untuk melihat Yesus. Para perempuan Maria Magdalena. Maria ibu Zebedius. Persea mahita amanginang. Sekalipun kita dijahati. Tapi ada orang-orang baik di sekitar kita. Jadi kita tidak bisa mengatakan. Nah dong naburju. Ada orang-orang baik. Orang-orang baik itu. Apakah termasuk kita di dalamnya? Akan naburjui. Nasatiatu Jesusi. Songon perempuan nih. Nak pemanatap-natap sian nadau. Tapi mereka setia. Termasuk dohita sonari. Orang-orang yang setia. Yang baik. Akan naburju do tahehita amanginang. Jadi molo akan naburju hita. Akan nabadia. Ditikina. Pada waktunya. Natape ikon mate hita. Siguro hita dang mate. Yesus Kristus saja mati. Memang ikon mate do hita.
Aleta ingok mak, kematian bukanlah ujung ni saluhukna. Hama mati ni Yesus Kristus bukan akhir dari segalanya. Tapi dia menang. Bahkan aka naung mati hehe sian tanomanna. Ketika kita mengatakan aku baik, nomor 8 akan nabadia dohita. Kita sudah ditebus oleh Yesus Kristus akan naburju dohita. Jadi ditikina dinamate hita ta ingok ma ta tiok maha porsyota kita tidak mati selama-lamanya. Hehe dohita. Songon nadidok ni turpuk nakin aka naung mate inabadiai lukar masian tanomanna dungi mardalan manasida madapoton hutan abadiai. Hutan abadiai mana? Banua Gijang. Ditikina hita hehe mahita. Alena patoluhon unang dok tuau. Cukup kamu non. Begini kita nanti bangkit inang. Bukan. Kan? Dari tanah kembali ke tanah. Todi teido. Keluar. Dungi. Merdalam mak. Lau mak. Madapoton. Kota Kudus. Yaitu Jerusalem. Banua Gijangi. Atau ngamanginang kita salutna semua kita. Marilah kita menunjukkan kebaikan kita. Akan abadia dohita. Tadok mak. Sungguh Yesus adalah anak Allah. Tutudo Yesus anak debata. Di bagasan nahacit nahu tahun. Apapun itu yang kita rasakan sekarang ini. Marilah kita tetap percaya bahwa Yesus adalah anak Allah setia. Dan bagi kita telah tersedia hidup berkemenangan di dalam kerajaannya. Selamat menerima kebaikan Yesus. Nama ate ibana. Jalan non taudutima. Dohot mahita majalo. Parpadanan nabadia. Perjamuan kudus. Laus udut mah amanginang. Mangulun hita satokin. Molonay mulak kita tu bagasta. Sanga dopianon pukul 2 Roma hita marulau nahohom di garejaon sahali sataud doa manginang asa ima lampatuguhon padi peson hapor siauta tu debata amen martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah debata namar habangsa di Banua Gijang. Molia tema Tuhan nunga mate hohu mokop hami. Hinor honi gabe badia hami Tuhan. Gabe parjabar hami dihanguluan sogot. Asal manoktong hami porsia tuho. Satia tuho Tuhan. Jalahulau kami marparbue ha porsiaun hasetion nami. Marhite nahulau kami iakan napi nangidomi. Pargogoi mahami salu na Tuhan. Mudar minong durus. Ima mamuri hami Tuhan, ima napaingotok kami, asa marsitutu hami mangulahon napi nangidomi. Tuhan debata Jehovah hubuak kami akadongan nami, natongon di bagasan parsahiton naposi, hubuak kami amang B pasaribu. Hubuak kami nang inang siregar borus imajutak. Dot adong dope Tuhan, nasopola huguari hami, alai takas do, di payut yuto akapar sahiton nasida. Tuhan asiroham, surduk kontanganmu. Homa nama jama pamatang nasida. Nata pedang boy rap nasida marminggu so kami, alai Tuhan, porsia do hami. Todimi toktong manggonggom, mangaramoti daging do todi nasida. Tuhan debata Jehovah sahatu homa saluhut ngulu nami. Dia sudah nahu parukilok kami. Dia nama benlas ni rohanami. Tuhan asiroham. Toktong ma huha tidakok kami. Tutudo Yesus. Tutudo ho anak ni debata. Atong sahatu homa diri nami. Di bagasan Kristus Yesus. Martangyak kami tuho. Amin. Tapuji ma tuhata. Laos tapasahat ma peliata, iya ita naung marulon nabadia nakin manogot mungkin manang
nasoboi dohot marluan dabadia dope. Siala mungkin belum sidi, belum malua. Nanti boleh pulang di bagasan lasni roha. Alaya kana hita naboi dohot marluan dabadia. Ya, tayut temai. Tapuji matuhata, tapasahat mapeleata di bagasan lasni roha. Marede mahita.
jongjong mahita. Tatangyak pemapeliata ale debata, amanami nadi banua gijang, podo haroroan ni saluhut si leon-leon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilihon mi tuhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mituhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan debata, amanami na marhabangsa di atas ni saluhut, nunga patar huidahami holong ni roham na godangi, gumodang do isyan holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna, tung naso tartibang do godang dohot arga ni silehon-lehon mi di hami, ay anakmu na sasadai disuruho gabe jolma, manaon pardangolan, icak-icak, dohot pastap-pastap, gabe tarpajal ibana jala tuhamatian humokop hami. Moliate maroha nami, ala naong sae utang nami, jala malua hami sian dosa, sian hamatean, dot sian gonggoman ni sibolis. Ala ni ipujion nami magawarmu na badiai, ala naong di patupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naong mamorsan dosa nami dohot dosa ni hajol maun. Moliate maroha nami tuho, jala pujion nami mahorodi saliling nililing na. Say tatap mahuriam na hinokopmu jala na pinapungumi. Say pahot madihami hase saan ni dosa, dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tuban wagijang, pasaorhon hami tuakan na badiai. Say bunu jala parsilakom majol manaburuki, dot sakap-sakap naroa na dibagasak kami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Upasatami madiri nami tuho, jala huliok kami maroha nami bahen ingananmu, ala naong dihokopo hami. Diho mahami jala ho dihami, say unang loas hami sirang siako. Dongani mahami, jala saor maho tuhami, say patogu maha porsyon nami tuho, asahot laka nami ro di ujung ni hamatean, say ramuti maakar ruasmu, na mamaritahon holong ni roham, dohot dalan naong pinatupami, atong manang mangulu manang mate pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami, say asima roham, ingot mahami di hasangapomi, jalaboak kami tu hasonangan na di labung ni debata. Amen alea manami na di banua gijang,
Sai pinarbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna araja di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tu todim. Masih jalangan mahita di Labuk Tasiamun, Habirang, di Jolo, Dohot di Pudi, Ima pangaradio dirita lau majalo parpadanan nabadia, kita mangulon mahira 10 menit, dungi anon, ro mahita tujolo sa 10 halak, molodung sidong marulon nabadia, keluar mahita sian Habirang 5 halak, sian Siamun 5 halak. Anon upasatami pe muse buah-buah on. Moliate ma mangulon mahita 10 menit.